Sedekia wakamleta kwa Nebukadneza. Jeshi likazunguka Yerusalemu. Walipomoa kuta za Yerusalemu, ikaingia mjini Yerusalemu. Walikula hata watoto wao. Damu ilimwagika kilio kikuu, nyumba zilichomwa hata na mali zao. Damu ilimwagika kilio kikuu, nyumba zilichomwa hata na mali zao. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya Yerusalemu. Tangazo kwa wakaaji wa dunia hii. Dunia hii itachoma moto, Itaanguka, haitasimama tena. itapotea milele na milele. Kilio Wenye dhambi wataomboleza, wakimwona Yesu kwa utukufu wake. Alialia na kusaga meno, watapotea milele na milele. Watajificha chini ya miamba, wataiambia milima tuangukie. Watajificha chini ya miamba, wataiambia milima tuangukie. Maombolezo, maombolezo, maombolezo juu ya dunia hii. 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 Ajabu Maombolezo,
katika giza yeye aleta mwangaza, waloumia wanapata tumaini. Lipi asiloliweza Bwana Mungu wa wanyonge walo chini awainua. Nilipomwita yeye akanisikia, nilipokosa chakula yeye akanilisha. Nilikuwa mgonjwa sana hospitalini, akaleta uponyaji, sasa nimepona. Nitalitukuza jina lake, nitaziimba sifa zake. Amenigusa Bwana, niko huru, ni kweli hakuna kama yeye. Nitalitukuza jina lake, nitaziimba sifa zake. Amenigusa Bwana, niko huru, ni kweli hakuna kama yeye. Nisikilize kutoka kwako Bwana, uliyenitoa Misri na kunileta Kanani. Sijui ningefanya nini bila wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi bila wewe Bwana. Nikikumbuka pale umenitoa, umenilizingine, sijui nilishindaje. Bwana umkubwa sana, una nguvu nyingi, tazidi kukutukuza wastahili. Sijui ningefanya nini bila wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi bila wewe Bwana. Nikikumbuka pale umenitoa, umenilinda vema, kwa hali zingine sijui nilishindaje. Bwana umkubwa sana, una nguvu nyingi, tazidi kukutukuza wastahili. Nguvu za mwanadamu ni hafifu sana, jiulize kwa nguvu zako ungeweza. Maana Bwana akibariki hakuna mwanadamu anayeweza.
bado. Hapo. Bado. Sauti kwa mic. Aha.
You need it? Kwenye kule? Kwenye kule? Hello? Hello? Yakire? yakirira hapo. Si ndio hiyo? Lemea ndio huyu anaongea. Siko sawa, imetulia. Nasikia imetulia. Si inasikika. Ndio inasikika. Mic testing 1. Mic 1. Mic testing 1. But hata mimi nasikika. Ndio inasikika? Iko sawa. Iko sawa. Akarikuwa mentre yakire. Iko. Kila mtu anasikika.
bya kegima nendo monchimo tegereri we radio ya Kiss FM 94.1 nero enka yomoksi tole eye masemo korwase kanisa nya chogochogo north eye gotoka se district ya Kianginda asengencho yogo koletera umurubuli webyo byenka ase litukeri gali rero esabato yechitarike 25 omutienyi 10 omwaka gwechirwe na 25 asengencho yechingaki omwancho motegereri tete ngarigani panel yeito eturabeto gusanganero lesson nainde tumubase gutwara bwoba egekogera ngabono lesson ni gotoraya gendereri goika chinsa isato asengencho ngani gotwanyorwa gokoretera igo ndagete kwira libageriga ngarigani panel ya negaiga abutore nabarabwo erinde tokoretere lesson ase obwango kegima igaiga ntole na Pastor Charles Onyancha oyole omurandi we district ya Kianginda ntubate omulisia Bernard Manoti tugatwara boigo Madam Elizabeth Osoro na boigo omulisi Daniel Manoti na barabe bagotoretera lesson kurugaiga pamoja no mulisia Elda Ogega kurwa ase studio ya Kiss FM ekero litukeli gali rero tuguchikwegera leseni gukwanera igoro yeke minano keri nyuma yebi minano byonsi eke minano keri nyuma yebi minano byonsi ndete gosoma eke bungo ekenene kuroro manya kumwaliga ni pastor nere atochakeli lesson na gutwaliga ni asomorobilyo obwebisobyenka ke bungo ekenene nigo gekurwa se ege tabu kya Yoshua 10:14 nero gegotebaiga itukolinde tiriana kobabuna elio no nyangake litangani lyayo gose nyuma yayo ekero omonena igwerete mwanya bantu Nyasaye nigo arwanerete abaisiraeli ningirorere itukolinde tiriana kobabuna elio no nyangake litangani lyayo gose nyuma yayo ekero omonene aigwerete mwanya bantu Nyasaye nigo arwanerete abaisiraeli lekine kegunga kenene kurwase gitabu kya Yoshua 10:14 keronkwera ni ali kondo gochia se pastor atualigani elindeto chake lesson asobwango karibu sana pastor biamono muralia yo minto magoma abanjo abategereri ngo bakwani asomonene bwakire buya gonko baligania asokwegera lingana lya Nyasaye asikilesini cheito ikiaranga yo minto magoma otorete ire kirenga tukuligereria na anda otorete ire kebunga kanene ekibunga ekirenga kanene gegoteba nga ekeminano kiri nyuma yebiminano byonsi igonga inerenga nenene tuguchikuligereria kurwase ekibunga kanene tuigure nga eituko ndiyo lyanyako babunelio na ende lirabe bunelio ekero omonene igwirete lyogiria mwanya bantu ekero Nyasa omonene arwanererete abaisiraeli igitabu kya Joshua ni gitabu tokonyora kisegi kinyinge chikurwanwa mwinyorenga ense Nyasaye alireta abaisiraeli eira ense ya Kanani areko abaisiraeli bayira ebe yabo ense yenja amenyetwe nebisakubinde byabakanani nebisakubinde byamenyeto igonga igotokonyora nga egera abaisiraeli bayire ense eri bayamenye ebisakubiria goikabia lego sel go bya kurwani gubirwo lakini korwase lesson yaitu gotokoranga abaisiraeli ese gibale kurwani ebisakubiri na kobirusi aroro igo yalengo gochika kwa Nyasaye na ende igo yalenge esegi yali kurwanwa ase rieta lya Nyasaye na ende esegi yali kurwanwa gwetera soko konyo kwa Nyasaye igonga igo tokoligereringa esegi eri abaisiraeli bali kurwana igo yalenge esegi Nyasaye omonyana ali kurwana ali gutumika abaisiraeli igonga abaisiraeli go bali kurwana ko oyo oli kurwana esegi ye Nyasaye igonga kisegi abaisiraeli bali kurwana esegi enene yalenge magega nesegi Nyasaye ali kurwana ali kurwania chinguru chiegesunte ali kurwana saitani ali kurwania chinguru chebibe ikiaranga ase gitabu yekyu ya Joshua ngonyora tulinga Nyasaye omonyene ekera abaisiraeli barasikise egieki
agatweria maguna yembura gitabu kia Joshua 10 ekimungu ya 11 nga abantu baitetwe asesegi y'Abaisiraeli bari kurwana gwetera asamagene embura igo barenga abangi kubwa bari Abaisiraeli bari goita nebirwanero byesegi igo nga esegi eye Abaisiraeli bari kurwana nesegi Nyasaye omonyene ari kurwana ari gutumika Abaisiraeli igo tokonyora nga Joshua omonyene igagotebia Abaisiraeli nga Nyasaye nere urabarwanire esegi igo tokonyora nga nonye n'abantu abange babetekirori nonye n'umutwati uri mutaya Irab igagoteba nga tweigura mang'ana Nyasaye abakoreire nga abantu abange igo bakoba birori nga obubuyi Abaisiraeli banyorete igo bwarenga obubuyi bwari kurwasi Nyasaye igo nga Nyasaye nere uri kurwanirira Abaisiraeli abanyene igo bagukwana nga Nyasaye agaseria ebisaku biri kurwasa obusi bwaito igo nga esegi yari kurwanwa n'Abaisiraeli Nyasaye omonyene uri kurwana wetera asa Abaisiraeli igo nga ekeminano kiri nyuma y'ebiminano byonsi nga nesegi ya Nyasaye omonyene ari kurwana gagutumika Abaisiraeli bone ngana liswali linana tokweburia karoko soma sigitabu ekyo ya okunganya 234 kimungu ya 5 na limo ni gitabu ya Saburi 53 kimungu ya 15 ngukwana bire nga Nyasaye igale Nyasaye bwa mabira Nyasaye bubwanchani Nyasaye uromolemere nandi urumuya nga kibono nandi tokorora Nyasaye kurwana esegi nga kinyasaye gusirie bisakubinde asengenje y'Abaisiraeli igo nga amangana yabire Nyasaye bubwanchani Nyasaye bwa mabira na ende Nyasaye okurwana esegi igo toguchia igaguchikoigwananigwa wetera aseresini yaitu guchitorkoranga nga kitokorora Nyasaye oyo kurwana esegi na ende kitokorora Nyasaye igo nga Nyasaye igarara kabire igo ngelesini yaitu nechikoiraniria ekratoko wendera guchime nechikotoiraniria nechikoigwanania mangana yabire ngana kinyasaye bwobwanjani Nyasaye bwa mabira na ende konyarekana ari magega yebimina nebi Abaisiraeli bakurwana nebisakubi elia egere bayire nseli omwando ngonga na abaliganirie kitoko saguchi aserosunime ndukikonyora obomanyi guchime memono igoro ya Nyasaye oyole magega yebiminano byonsi ekiminano kya Nyasaye kirmagega yebiminano byonsi na Nyasaye bwobwanchani na ni Nyasaye bwa mabira yamono matete lemayani ebichere ase elesen nke kwale komentera kurwa ase kwerende ebiche iyo era ase lesson yedu ya lero tutarachia goswaime ase ngenchi yo kwenda kwegera ebiche ase lesson wadachi abantu babere ndoji kero kuri abantu babere oyo muna bwatu mugiye birende andi mugiye no bwate amanyi koro kinga muyoyo urwani lese kuitira amanyi lakini oyo kabe ko tanga ni ko bwatu muyo nigo korakana kurenze no konde ko kurugoro kero kuri ngo bwate yangenda meaning ande naro mondo kera ko rwani lese mondo acha ko to ya bata na tira ibo bono kwale ko rwani lese ye ekero mwanya banta atagete ko rwani lese ye kare ko nya Nyasaye ni gago chomo tabine se ye ne ya kero to kuri Joshua ekero Joshua ayivoyetie ubirwaniro arwanya Abaisiraeli ngomera nane mu malaika ekera ko mumera ase kitabu kya Joshua isano Joshua niga kumuholia amotebiera ningo nakie mu malaika ya kamotebe inche nigondo umutangani w'umuganda okurwana esegi yangu yomonene igo kumwene keringa esegi etogorwana teri yago tobugoria ebirwaniro kuyirwana yamonyene nigere esegi yangu yamonene omonyene nere biche yumo omoriki watagete gotwara kinga nonye tokurwana esegi yeyeito Nyasaye naro omonyene esegi iyo uratobwate tujibwe ntokonye bondikyo asante kwa komentera madam tutara na somo isiogero
inche yang'ani murariruth nanje nare komentera egasi ebicheye okono okoboko kubwatete okoboko kundi nchiboneka narigeretie ebicheye nabo naroche ng'eyo oyo nomoyobire ende buna omorari ominto atebire nokoboko okekero nakorigeretie kore ogotambe na echinchara chiaye echire chintambe which means ekitokorigereria ane ekeminano nyuma ya ekeminano ing'a esegi eye iga erega iga saitani iga abwatete omoyobire ende ataete kogesa abanto ba nyasaye na nyasaye omobwatire okoboko ng'a bono ninche inche nkorwanera abanto bane esegi bono omobwatire ng'a tokogendera korwana esegi eyi bono ninkoure omoyi oyu ande nimbua esegi. Asante sana. Marisia Ogega. Mbuya mono sana mararia. Tata kurigereria ing'ana igoro ya commander of the army of the Lord. Omochiki bw'abarwani b'omonene. Ing'obono ore omochiki bw'abarwani b'omonene. Ise kurigereria ase amariko a Nyasaye Daniel 12 ekebunga ekemo. Daniel 12 ekebunga ekemo. Nigo kebwate ring'ana gegoteba iga. Ase engaki eyio Mikaeli omogambi oria omonene naoroke atenenera abanto bao. Erio nebe engaki y'emechando emenene mono eyetana koba rinde korwa egesabu kia mwanyabanto giachagete kobao goika ase engaki eyio. Korende ase engaki eyio abanto bao mbatorigwe ansome buya Daniel 12 kubunga kamo ase engaki eyio Mikaeli omogambi oria omonene naoroke atenenere abanto bao. Erio nebe engaki y'emechando emenene mono eyetana koba rinde korwa ekero egesaku kia mwanyabanto giachagete kobao goika ase engaki eyio. Korende ase engaki eyio abanto bao mbatorigwe kero oyomo oyo erieta riaye riranyorekane ririkire ase ebuku eria. Bono aiga omochiki oyo aiga atoroche esegi ase egetabu ekia Joshua 5:13 mpaka 15 igetoroche esegi echagete naende esegi eni gegochaka ahari Yeriko. Kero bono Abaisiraeli batambukire baikire ase omochie okoromeni ase ense ya Kanani na omochie omotang'ani bagochakana noro Yeriko. Igo Joshua ochakire tayari esegi ere ekiagera gategetu ng'a be strong and courageous naende nayora atoria abanto abaiga nomoyi nabwate naende korrekana ng'a chinse chie esegi eyere tichiri chia mogaso ige chinse chire chia obotuko. Bono ekero Joshua gochaka esegi eye niga akonyora omonto ogocha amanya gotaka komanya achikorigereria monto kio tari mokanani monto oyo ng'aki bonare naende gakorogana koba na chinguru chinene bono amayo oteba ng'a no tekonyarekana goika moboria swali akamoika ng'a ase eng'encho okoba courageous bono ase oboremu boria kamoika ng'e akomoboria swali ng'a aye ning'o aye ensemo kiore gose ensemo nigore ensemo yaitu gose ore ensemo yababisa oria akamotebi ng'a inche nigo inde omotang'ani bwa omoganda okorwana esegi y'omonene nakio bono nacheira abanto abacheire nabang'o abomonene. Actually there is a statement iga igayoteba iga victory doesn't come from asking God to join us. Yani ng'akigo obobui tibori gocha ase okobori Nyasaye ng'a aso ase esegi tore. It comes from us joining him. Obobui nigo bogocha ekero twasoire ase Nyasaye ing'a kotokoba ase Nyasaye Nyasaye agotobwera lakini tokorang'a Nyasaye ache goturwanera esegi nabo oranye tokorwana esegi embe ase eng'encho eyio igo Joshua agotochika rero iga tomanye ng'a ekero esegi yare nkoba aiga Jericho especially nigo omochiki oria abatete what to do ekero okorigereria ase Joshua isaneme ekebunga ekamo iga abatebeti ng'a omochi oyo morocha nigo ogitire na echindwaki magena amanene. The best you do igo mora abakwani batano na babere amo n'omuganda onde nigo baraetana n'omochi oyo limo rituko goika amatuko atano na abere ame atano na limo ne rituko ria gatano na kabere moetana n'omochi oyo ara gatano na kabere igo oramenta isano emo na isano ebere nkarenga baetana ase aywo mara 13 n'omochi oria okagwa tibatumieti chinguru chiabo tibatumieti emeyi eria nere yoroche ogokana oko ng'aki tokuna tonya gotumia moyi oyo aye bono igo Nyasaye nere ogotobwera ase chinsemo echio nsi ipi abanto abang'e Nyasaye abwerere korwa iga nona ase egetabu keri kia Nehemia nabo okorora Nehemia aro atagete korwanigwa esegi abanto bagocha babwate omonto kong'a Sanibalati barige komorwania esegi bamoteng'ani inche twende ase getari magate gakorokwa ono tokwana ororo amotebia ng'a
aguni matengo chikongara more bobeti nkorwa ase ngokora emirimo ya Nyasaye ing'icha ase emirimo etagwenete muno omokristo kogwasoire mogondo kabe mogondo ya Nyasaye takoenda isiko goitwore kore mogondo emirimo ekoba buya na muntu nare korokung'a Senakeribu nera arengo Musiria oyo niga are komorama Nyasaye nekera komorama Nyasaye binto mbia arenge buya asare Nyasaye gakante ng'a togochikorama amini bantu ba Nyasaye mbakora mugo na inche kindororo ase go Joshua akaba ang'e asokorwana esegi buna toroche igekoro kiga iganga ki Joshua ere kero Nyasaye maraika oyo achite bosi bwaje okorokung'a omochike bwesegi niga koroko Yesu niga motebetie ng'a yani Joshua niga agete insemo mama erinde eria mosasime akamotebia Rusia bikoro tekiagera sotene nenga kiare na chenu abwere Joshua isano verse 15 moma etejo oyo korokunga Moses ekeraringa asege tutu ikonya sama tete Rusia bikoro ta sotene nenga kiare na chenu na aga abono ya Joshua nero tebigo abanta niko barenga abanta bako mugutaba Nyasaye na Joshua nigare gokora emirimo na magoro na orio korokunga Musa nigare gokora emirimo ne nyimbo yaye nokoboko bono Nyasaye tigatusenie tomanye ngasegi ndete yo turabwe onye togo join Nyasaye egere Nyasaye tokonye toba babwi asikire getambukiro elise nekero togendrete kurigereria gokwanirire igoro yesegia aria igoro nekero gosoma korwa ase gitabu gio komanuka 12 sano na 2 goika kianda nabo igosome gitabu gia Isaya 14 12 goika 14 igitabu gia Ezekiel 28 11 mpaka 17 nabo igo igitabu gia Daniel 10 mpaka 14 ebine bungo byonsi bigokwanira igoro yesegi aria igoro kero ntete kwa omwalimu elinda kwanire litukerigaria kabere ligokwanira igoro yesegi aria igoro mbia mono ekero tukurigereria esegi aria igoro etokonyora ng'a Nyasaye omonyene nero okoretwe obotongi aria ase omogondo Edeni agatonga Lucifer buna riraika akamobeka babe muna abamo ba Nyasaye ase ogokora emirimo lakini ase eng'encho ya okweimokereria igoro na echisegi echio egasoa ime yaye agateba ase Isaya 14 verse 12 ng'aye eng'enang'eni ya mambi inche ning'imokie ekerogo kiane nkeire aria igoro nimbe omonene gwetania ebitongwa bionsi iga agataka koba omonene kobua nonye Nyasaye oria omotongete akamanya koimoka ekero agenda aria igoro akaenda na abante ensemo ya maraika bagasoa aria igoro erinde ekero bara aria ase aria ase baimokereti gochia igoro goika ekerengo eyemo igoro yaba gatato ya maraika bakagenda bakagukorwa ase Nyasaye eyo yare goteba ng'a Nyasaye iga abegete ogochora ase kera omonto tari kobetereri igo bagachora korwa ase Nyasaye bakagenda kogwa ase eng'encho ng'a bono esegi yasoire okweimokereria korwa kore igoro abana ba Nyasaye buna tomenyete iga nabo okonyora ore buya gwacha kwanyora ng'a egento giachire ime yaye kebe giasaririe okwegena kwao kiagosoki korwa ase okwegena kwagenda bono gwachaka gotang'a onye tari inche onye tari aye anga inche tindie kinde omoruoti oruto nakwaneire ororo Turo moruoti oturo nakwaneire ororo Ezekiel akomokwana ng'a igo kwarenge omokerubi naende igo kwarenge kwatenete ase omogondo Edeni lakini ekero gwaichoru nende amwamu ogesoki korwa goikera ekerengo okagenda ogachi kwaimokereria igoro igo ekero tokorigereria na Daniel nara 12 yagoteba Daniel ng'a riri gwachete okarwa enkoro ya asende bono esegi ninche ngokora ki ninche nkorwana iga abana ba Nyasaye esegi ere igoro chisegi toroche ase chinse chiga eye ne esegi enke esegi enene nero egocha lakini agote ng'a enchoka eria egachi korwania ng'o egachi korwana igoro ekarwania enchoka lakini omobuini ng'o omonene Nyasaye nero omonene bwa esegi mbia mono ntogenderete kurigereria timeti gusonara gwate no komenta tutaragenda rituko ria gatatu kurigereria igoro ng'a omonene nere ore omorwani pastor okay esegi yabete igoro ekero gosoma egitabu ekio kia okomanuka 12 ochake ngui ya 5 na 2 ni kimungu gia kianda igo tokonyora ng'a esegi ekaba igoro Mikaeli
n'abamaraika baye bakarwana n'enchoka eria. Mikael eli n'erieta ria Yesu, eli n'erieta ligotumeka kumukwana Yesu. Elieta n'erieta likeberania limineti ng'a who is equal to God. Oria omorengaine ng'o omorengane Nyasaye. No omorengane Nyasaye bieka Yesu Kristo oyo rumano umwana Nyasaye nero omorengane Nyasaye. Igo tokonyora ng'a Yesu n'abamaraika abachenu bakarwana na Saitani oyo enchoka. Naende amang'ana aya igakoreng'anigwa n'esegi y'omuruoti oyo Tiro n'omuruoti w'Abapapiloni bari kurwana. Igo twanyora ng'a amang'ana aya amaeresa aya arase egitabu gia Ezekiel 28 n'egitabu gia Isaya 24, Isaya 14. Mang'ana aya tari goisana koba abaruoti b'ensi eye ekiagera ng'a ngakiteiyo omuruoti o Tiro abete omukerupi, ngakiteiyo omuruoti o Tiro abete omoikeranu, na ngakiteiyo omuruoti o Papiloni asoete ase omogondo Eden. Igo tokonyora ng'a amang'ana aya nigo akomoisana Saitani oyo ore enchoka, oyo orenge igoro, oyo orenge omokerupi omonene, naende oyo osoete ase omogondo Eden ekagera esegi yachagete igoro akayereta ase egesaku kia mwanya bantu. Lakini ng'a amang'ana amaya igo tokonyora ng'a esegi ekero yarwanete kero gosoma egitabu ekio gia okomanuka 12:11 obobuyi igo bwabete gwetera ase amanyi ng'ang'o y'emanu y'eng'ondi. Igo ng'obobuyi botambe igo bokorwa ase ng'o igo bokorwa ase Nyasaye ekiagera ng'a nere omorwani nere omorwaneri oito nere ogoturwanera chisegi chiaito mbia mono. Ling'ana liengo limonaki ekero Lucifer atware esegi enene igoro nigo ya achogwa osobugwa naende okubuga kwaye nigo gwacha nyuma ekero akorekana omutitang'ani nigo arenga omomaraika orenge cherisi omomaraika ore osikire, lakini ekero echigwetunguria aria esegi nigo yacha yatwiranera intwa ase ense. Nagera tokorigereria kero obubuyi bwakorekana korwa ase Yesu monyene niga agocho taboriwe chinguru chiri orwa ibagari okoba igoro, lakini chinguru chira atigere tuchoko toburukania ense na esegi eye bibekana korekana rioka, lakini obubuyi korekana boro rioka korwa ase Nyasaye. Bono buna togenderete igo nabo tukuinyurani buna ekerenga giaitu kiarenge goteba conflict pia endore conflict negento keri Saitani agochaka ari igoro esegi eri achagete igoro nere conflict entang'ani esegi entang'ani nere ogochaka igoro, lakini egento twarorire ekiyankeri buna Saitani igabwetwe bono naende Saitani igakobea ochicha ochaka gokora esegi noro igoro rwa omokungu. Iga ase Saitani ocha gokora esegi bono noro igoro rwa omokungu gotogochakera ari Eden. Igera tokonyora no agotebia Adamu na agwa agotebia guna na Nyasaye batebi bina muri ritunda eri igama yetena mukori ritunda mukumubwekana esegi yuma tena eri bona aruziriri arwote igoro oyeretire gocha sense, lakini bona nambe yende yetware kurigereria the Lord is gwaria kurigereri tore resi ni yuma tege gotoira yatoira magega yatoira mutu nkorora tore Abaisiraeli ga iria Nyasaye bakorera Musa. Abaisiraeli barerete ase Musa Nyasaye gakorwa ororo otuma omusumba oyo bono togoruka Musa egere achikorusia Abaisiraeli ase ense ya Misiri abaire Kanani. Iga na Nyasaye gakoigwa ekerero kia Abaisiraeli, ekerero kia Abaisiraeli akoigwa nkerina
igo barerire buna omonene ngo tokonyore torusie obosumba nyasaye igagotuma omusumba waye Musa iga bono tokorana ng'aki nyasaye ase egi ng'aki agokora egento egetang'ani tokonyora buna riria atumete Moses nyasaye nesoananetie ase egi ng'a iga nyasaye agwesoananeria ase agwesoananeria iga agoita abana baria abatangi baba Misiri abana abatangi ebinto ebitangi biosi bianyarete bikoba bigoitwa iga ekero bianyarete koba bigoitwa nyasaye bwesoananetie ataete kworokia Farao buna chinguru chiaye na echinke agesoanania ase Musa akababwera ase egi epati ende ase egi epati egi ase ende eyio bono Abaisiraeli kibaronta way kogenda Kanani igo bagoikari roche amache atananeka enchera ya bororo baeta ase ereseni buna ritwarigereti ga buntu anyorete buna abantu baria Abamisiri kibagocha bagosoana bari bakobwatia Abaisiraeli buna egere babaikere babasirie abantu bario matego basirirete rocha ari bonsi pi amache agachicha akabwatana Abaisiraeli Abamisiri bakanyara kuba bagosirigwa bono ekero nyasaye agotosigete enchera eyio buna akonyara kuba gokora emeremo ase abanto baye ebinto mbirororo bibere twari korusio na intu buna Abakristo na intu buna tore ase sabari etogotara chinchera nchirororo ibere nyasaye akonyara kuba goturwanera ntobwata ababisa bono Saitani akonyara kuba okoreta ase chinchera chiaita ase togoeta nyasaye ogoturwanera nese egi endenene pi nyasaye agoturwanera nese egi yebibe ase egi yebibe nyasaye ogoturwanera tari ntu turayerwana toyebwe igo nyasaye chise egi ibere agoturwanera ababisa baito ekero batagete gotosiria nyasaye noare magega yaita agotateina ki igo omoroche na nonde iga muri gosirigu na babisa aba nese egi ende yebibe tigasome statement ya monkorero gagotana ultimately God is at war with sin and will not tolerate this conflict forever. Nyasaye oito niga akorwana nebibe agotorwanera ebibe biria bire bitoetanaine naende takoremereria ase egi eyega tayerwana igakoyerwana goika omoerio igo nyasaye tari gochi gotiga tatorwanera igagotorwanera mpaka aba omobui yani toba ababui gweterese okorwana oku kwa nyasaye naende igo naki gekogera buna bono okobori nkore gaki nkorera ororo ntwarora naki ase narari twaborigwa naende ntokweba nonya abantu baminto bono buna mwachire nabo oranyore ase okobori ase agoteba naki nyasaye oyo nyasaye bubwanchani nyasaye bwa omorembe naende ng'aki akoba nyasaye bwa echisegi egento ekio ntonyare koba ntokeiraneriwu n'abarimu baito naende ng'ai nyasaye agoetera naende achi koba nyasaye bwa echisegi kare nyasaye bwa obwanchani igo ntokerigereria iga abu n'abarimu baito buna bare iga iga mbuya mono ndamente mwaka buna mulisi buna buri ng'a nyasaye nkiakobero nyasaye bwa isegi nyasaye tari kurwani muntu onde nyasaye taracha kurwani mwanya bantu kero twari kuna gosoma lesson yete ng'a God is not at war with human beings nyasaye tabuga disegi ende yose mwanya bantu but with the spiritual powers to which humans cling to kolende ne chisegi chiri chiake mwanya bantu chiake muika echi mwanya bantu batarirete chisegi njiro cyo muika utalio nyasaye mwanya bantu batarire na chiakurwani tari mwanya bantu monyene enga buna omwana kara akora rimojo kwa mwaka ngiwaka rimojo rina ryo gokoraki igo nyasaye taraja kurwani mwanya bantu amuite nigachire kurwani n'isegi chire mwanya bantu atarirete nande egendo nkiraunga nyasaye ngotomara abana ba Israeli bande go take over Canaan
Ike kenene pastor Nyasaye gutumira Abaisiraeli baende kurusia Abakanani sobo. Nkia ko batumira Kanani. Mbia muno abantu bali bamenyete Kanani n'Abanyasaye. Nyasaye batongete. Abaisiraeli nabaru n'Abanyasaye barenge. Ngakibona Nyasaye gutumeka egesakweke mu gusiri egesakukende. Muna twali kuligiririe lesson abantu bebisa kubiria Nyasaye n'abaete libaga na ndi muna twarora lesson kindi kurumagega. Abantu mbarororo batamumanyite Nyasaye lakini kero baigwa chinkuma kya Nyasaye abantu aba bagaunchuka bakamwige na Nyasaye ntwaro chigoro yabagipe night ntwaro chigoro ya rap na wali ngase lesson abana abantu batamwigwirite batamumanyite Nyasaye lakini kero baigwa bakegena kero baigwa chinkuma bakegena abantu bebisa kubiria Nyasaye n'abaete libaga lyoko mumanya buna Nyasaye bwekene na Nyasaye umutongi bono libaga liri Nyasaye abaete kero liasira yani kero batali tumekabuya profession ya Nyasaye gasiekwa muna bone lesson ye litukeli ya Tuesday ya hariko tebanga Nyasaye buno murwani esegi tali kurwani mwanya bantu lakini ngesegi yeye ta kogenderera ko yeremereri yebibe wikakare na kare orure libaga egera abantu bakolegendo kike baunchoke onyemba agonchoka Nyasaye tabwatie ne ata option ngana ende ekero murango bwa mabiru Nyasaye urasiekwe bono mwanya abantu bali bataonchoke nga mbanyore egesusuru gekurwa sengu ase Nyasaye igonga Nyasaye gagusiria bisa kubiri bya Kanani asengencho abaete libaga baonchoke bamusasime bamwegene mba korabo bono kero murangunya bwa mabiru Nyasaye usiekwa bono Nyasaye gakubwato kegesusuro i passes judgment egerange bisa kubiri kolendo kieke bisirigwe Kanani mang'ana nara gukwana iga kurwa chinga gichirie bibe biasoeta asa magima mwanya bantu onde tayora ate nasobo gatagati wikekerengo yoma kero yoma chore kobera nsemo ya Nyasaye ozeri yomubi na kigekogera twatiekire kumanya yonsi ogosirigwa kwa Abakanani nigo kogwenete kurigererigwa buna kurigo gukuraga gochiase ekina keria kyomweri bwense igonga ogochora kwa mwanya bantu nkoro igo Nyasaye tangete abantu baringa abaite na ababegete nande gabegete Abaisiraeli obune ekiorokereria erinde barore chimbu chiabo mbancha gochora aga kera mwanga bono nkubarusindo obuna chira chiariete ekagera bone bago chigosirigwa asengenjo gochora kwabo tari asengenjo yesegi yomonene Elieta Kanani ne eliminate humble ugwekanya igonya bantu mbale gwekanya bali bamenyeta asomo Kanani Nyasaye nigare gutumia chinjira chonse cyokobeka obotohero ruoro. That is why lesson yatebanga God wanted to eradicate sin. Nyasaye nigatete kurusia kebe ikagera akarusia Abakanani orobonzi pi batale kumusasima bale gusasima Nyasaye igare tobotohereru kolengana nirieta Kanani ndiarenge obokanye kubobo ege Nyasaye sasimu ase enseria twaikire rituko rinde tegotebanga the Lord will fight for you ekegusiye gotebanga omonene no morwani aiga nkorige ritore Abaisiraeli bachakire safari korwa Misiri wanongoenda bare Kanani tigango turasoma ekebungo gegutura kwase gitabu yokung'anya 14 ifungo 13 turaigwa 13 14 na 25 somanga sobwango mu Musa akairaneria abantu timuoboa mutenene bokong'u igona morore buno monene arabaturi rero na kia Abamisiri abamoroje rero iga timokobarora naende nonyang'ake omonene nabarwanerere inwe na inwe mukire kiririuka omonene 25 yagoteba omonene agakora omonene akagokora amaguru echigari chiabo goika bagasinywa kogenda busio eria Abamisiri bagateba tiga totame korwa asa Abaisiraeli ekiagera omonene
nko barwanirare maminja jaitu intu Abamisiri. iga twarigereria Abamisiri Abaisiraeli na bakorwa Misiri kwenda Kanani baikire nyanja nyanja embariri bono barigereirie moino na moino nebitunwa bakorigeri bosi bwabo barora amache nari bakonjokera Musa bamubori na ki bono Musa inki gwatoretera iga gwatoretera cyo gusirera iga jimbera ncharenga ari Misiri asitware gutinde na kibono gwatoreta tosirere iga Musa yako batayibuyanga tenena mukire kiri moganyo gutoleka kwa monene Musa akabakani nga tenena mukire kiri mwarro gutoleka kwa monene ekero enyanja yatananekana Abaisiraeli bagasoa gati bakogendo orogendo guchingumbu Abamisiri nkoru bari magega na barabo bagacha bakwagirira bakomyoka niki barasi baikera abantu baria Nyasaye gakoreta amache abwata korurugoro na korumata abwatana abantu bari bazira ko batarasira omaite na barumba roje chinguri kya Nyasaye into yugo 10 roche gaiga nabo baroche na barabu chinguri kya Nyasaye bwo gukumia ekiagere kero baroche ekero banyorete nga esigi yebono te mba ko yenyara igo ba konyora chi ebintu bi amagora abarure bikwende chi ebin yago ko iruchi will chiarura amagoro ebi chario tikiri bare guchiera kibara chiri bare guchiera bakanyora amagoro chiri mazi chiri cyane ko bekuna kigari kigo sugu mukogenda bakanyora chiarura amagoro chiagokire bakanyora nga Abamisiri Abaisiraeli bachire motwe barabu bono ngo siri kubarasa amache nabo batebetenga tigatoira nego chimagega tutame kiagera na twarori Nyasaye ukurwanira Abaisiraeli igo bakanyora nga Nyasaye nkubwera Abaisiraeli na barabu nabo baitabira ntenga Nyasaye ubwira Abaisiraeli enteke nene twari gosoma gaiga Nyasaye gatageta abantu batene naso kumwegena to trust him babere sali nandi babera sekira kiaye butambe bai moitabenga Nyasaye okwana kero monta igure nga Nyasaye okwanire nere aike akore buno gwanja kwa Nyasaye kore Nyasaye igare ko muikeraneria Abaisiraeli aba mbale gocha kurwana maite segi Abaisiraeli mbale gocha kurwana segi esegi yale ko buguna Nyasaye nonyenkana ni ngumbu ali asebale gocha kogenda asebale gochia imbale gochikurwana segi onye liyoka mba moigwerete na kumusika Nyasaye ebintu byale kogenda liyoka nga nywe abagusi bagoteba ekiagera bale gocha konyora nga noane serie bale ko Yesoa ekiagera Nyasaye byo kuri kurwana segi ore ko barwanira igwe senta ni sierega igwe senta ni sierega. It was a consequence of their unbelief expressed as the Exodus that God permitted them to have a part in a war conducted against the Canaanites. Buna tuate bambale gocha kurwana segi lakini bona asengencho yebibe asengencho batali goitaba Nyasaye holy batali ko mwege na pi na barabu bagacha gochaka go participate asesegi na barabu bagacha goika ntoligererie muna bawo cha goika na barabu bacha gokore segi buna Musa gocha yani Joshua gocha ko imokia moko igorago sirwa na abantu bakorwana na aba Americite bakorwane esegi na barabu bakorwana ne matimo mbale gocha kurwana segi lakini asengencho yebibe bagacha konyoru na barabu naende bakorwana bagajikorwana. God's ideal plan, the Israelites never needed to fight in them for themselves. Umupango Nyasaye golengo umuyanga abantu ba Nyasaye mbale kurwana mbale kwerwanira segi Nyasaye bwe kole kubarwanira paka ababwere na intubu na toleiga Nyasaye ora turwanire segi paka tobwere kanisa yabona intuto isagoika kurwanese to isagochaka kurwanese gintu tweka ne chinguri cheito tito konyara
tomoe ribaga naende tomotigere ribaga nero orarwane goika tobwere esegi. Asante. Tete kwenda ase obwango Lemayan. Toirango ng'o omonene nabarwanirire korwa ase egitabu eki gio okong'anya 14, 13, 14 nabo igo 25. Kaito mokwani okwanire enseme eyo ng'omonene nakoreki nabarwanirire inki tokomini bae goteba ng'omonene nakoreki nabarwanirire ndire abanto abana ba Israeli ekero bagoikanchera bakarora ng'a boka nabo bakonyara. And actually twasomete wiki eri ng'a Musa akabatebi ng'a timuri konyara kwenda inumweka onye mokogenda inumweka Nyasaye iyo namonyoreki mechando egesusuro mara mange twarora abana ba Israeli bagotema kogenda boka osego gwesokia boka berwanire buna bakonyara bakoraki bagwa. Timesini ngwasoma nderuto egitabu egi Exodus 14 okong'anya 14 13 na 14 gegoteba iga Musa akairaneria abantu timwobwa motenene bokong'u igo namorore buna omonene arabatũrie rero naki abamisiri abamoroche rero iga timokobarora naende nonyang'ake omonene nabarwanire inwe na inwe mokirekiri rioka. Inki Musa teba ekero abaina ba Israeli baranga bono abamisiri babasugumire gose bababwatire mono bagatobora uobo ng'a korabareki ngoitubare nari Musa akobatebi ng'a bantu abamoroche iga rero timokobarora rinde omonene nakoreki nabarwanirire nokobabeka oboremu engakinere egoika otamwegena Nyasaye naende engakinere ogoika kwakoreki kwamwegena Nyasaye engakinere omorisi kwarenge enjara naende engakinere okonyora orobwate omoigoto indi okomwegena Nyasaye mono kero igotete mwanya banto agotwara okorema ekerare buya lakini riria ebinto biamosarekeire niga agateba ng'a Nyasaye bori akabo indiri omwana omonto te onyora abana iga naende bamanya gosira bonsi omakobori ng'a Nyasaye akabo bori tarengo okera agokoa bono arongi okomuruseria okera biasareka. So abana ba Israeli batwara obwoba ekero barora abamisiri bakobaminyoki naki tokwegera nangochibosio rioka ng'aki mbagenderete komutrust Nyasaye mpaka riria ebinto biakoraki biasira rigereria Sodom ekero Nyasaye gotuma malaika ororo niga abantu barikonye babwatanire nenseria gosasima gento kieke ebinto biense barusire Nyasaye obosani lakini ekero Loti na nyumba yaye yanyora goturi koruo mbamwigenete Nyasaye ng'a nene ekero abana ba Israeli baruri bagari okobwatana na Nyasaye chinde akere barenchera mbaike eroro banyora naende ogosasima kondo ekong'ao besoia ekero banyora egesusuro ng'a naende God allowed Israel to do it ekero Nyasaye naende ekero abaisiraeli basoa ase echisegi Nyasaye nkobare ribaga ria bakoraki babua nkobori gotorega iganaki ine Nyasaye orwana omonyene gose na abaisiraeli barwana Nyasaye okoraki lakini naki Nyasaye arwana oreta abaisiraeli obabeka ororo batari ng'a bono koraki rwana esegi on my behalf naki tokona kobori gunaki ekero abaisiraeli bagenderete kurwana banyorire obobui ng'o bagwerente kobeka bosio bono rioka Nyasaye agitote ng'a when God is our first option is also our second what option takobo nakiri nare kona gotebi montere bwethera ki umete twikira ase riko rigete
obwate option number 1 kogenda busio naende option number 2 kogenda busio. Dingana rimo natagete komenta buna inche ng'anya kinya sago turwanirira. Buna bono tumenyete gase kanisa ga ntobwata kana rogete arika buna tokurororo twatiga mwana onde iganya kobera ka ebinto mbikaro ndige mbibwa osimbisarigwa abakristo gete bakande kanisa yemo kusasima lakini mambio yoko ramba rosetie ebiasi mbiriko tyoka buya ande bibekiriki ebitungu ebinyamato ene binzali omanyete aba murambare batachite kanisa bonombara gochia bakorengera linga baminto turagenda bono ebiansie bino ko biyagatyoka iga ntokorigendeke bagachaka ko bachore disa omaete nyasaye ngokorwanira rekerote iyo egento giakoregete ngeringa ebiarambe bikabachaka bikabakoya kabisa banyene mpaka manyeti baronga ibagakare ekanisa bikabakoya kabisa iguna ende ogasoma okonganya 23 verse 28 nyasaye gotebanga igubunango chakabakorera nintume biarambe birase na goseria abahivi n'abakanani n'abahiti korwase kanani boshyubwa korwase kanani boshyubwao yani inkinya sakora omonto natumeka goita abantu bari kobaseria igatumia ebintu ebing'ao ase ogoita abantu bari mpaka barwororo naende nyasaye ngoteba ariga narakonyete abaisiraeli ase chintunda chinyinge buna bono igagoteba ng'a engaki ya Yoshua amini engaki ya Elija nyasaye tanchete korora mekono mengi gekobaroro igo nyasaye achigete ng'a abantu bari baitwe abantu bakobaita nabang'ao Joshua era omanyete gotendige amini Elija era omonene omanyene tabakuneti ekera abamuragete bakorere barenge 42 batebetie Elija ng'a igare nyaisio igo nyasaye atumete chipea bono gitojuka amaurege chisese gete chiro sana chibwata chinjara chintambe chikatandura nabamura baria emetu yabo 42 of them bagakwa naende ekero okorigereria engaki ya Moabite nyasaye niga arwanetie abamoabite abo akabakora nengaki ende naende nyasaye akarwania abantu bagorokwa abasiria na barabwa asokoba blind akabaita akabakora so yani akabakora bakabemeuko goika bagateba ng'aga kitwara omunyasaye ino b'Abaisiraeli nyasaye bori naende ekero kende igatokora nyasaye akorwania abantu bagorokwa abasiria agoita abantu 185 ase 1000 obotukobomo naende akabatumira abantu bande endwari yogoita buna bona agatumira Herode endwari yogoita naende abantu bande mbare ase engaki y'Abaisiraeli ekero osoma chapter 14 eyi verse 24 to 28 agotumira abantu abarenga ase ense eria y'aba Egypt amagena akabaita nase ense ya Kanani boigo bono tokorora ng'a nyasaye kumbe ngokorwanera rese egi ayotabegete koboko kwa ororo egente ekanengi twateba ayejoini nyasaye orore konyata akorwanera rese egi yao otherwise kokonyerwana ebweka obe nekene ng'a wikogu igo ng'a nakwo goteba ng'a ebiombe mbira bibere birase ekemina nekenene naende mbibwate abateneneri babo ekiombe ekemo twarorire nekiombe kia nyasaye ori moyo naende nyasaye ori iguru nyasaye okorwanirira abantu bari barase ekiombe kiaye abegenu ba nyasaye bari bamosemeiri nyasaye bari betigira ase omonene ng'a obogima obo mbobwate chisegi buna twarorire ng'a nyasaye abeire gakorwanirira Abaisiraeli baika bamutiga basoa ase emechando ekero bairanire ase nyasaye okora gento kieke nyasaye naende obabwira igo ng'a abana ba nyasaye manya ng'a ekiombe kia nyasaye nabwate ekiombe kia abegeni baye naende nero okoborwanirira saitani naye nabwate ekiombe kia abari bamwegenete bataigwereti nyasaye onye tori ase ensemo ya nyasaye na ensemo ya ng'ore togotenena gatigati ng'ano obegete okogorokoma ase nyasaye naende okabeka okogorokoma makaraya ase saitani bono ogochora nokwao egente ekiya omoraria narorire nkeri ng'a botambe ensemo ya nyasaye gekobe ababui igo ng'anche nabo nachorire ng'a igo ngosaba nyasaye nkonye mbe ase ensemo yaye ekiara ng'ara omobui igo ng'ana inche obobui nobwango nobwane nagosaba abategereri baito ng'a tiga tochore kotenena ase ensemo ya omonene tumwegene nyasaye egere ng'a
toba babui ekiagera ng'a nyasaye nere okorwanera abanto baye tanya kobatiga naende bono rero tagotutiga nonye chisegi kia amarwaire na amakong'u amange nyasaye oito no are ensemo yaito naende goika tobwere. Biamono sana omwancho motegeli bwe radio ya Kiss FM tore ayamase mukuru ase kanisa ya Nyachogochogo North eye gotoka ase district ya Kiang'inda buna togendete kobwatira na gaiga amona bali mu lesson ntete koruri baga chideka ng'ebereiga elinde tonyoro omonto gotomentera lesson koruga butoirane tokirauni lesson tokole toirani amang'ana gochiase studio. Karibu sana. Ikanisa yetu ya Nyachogochogo amana abaminto mwesi montegerete na abakwaniri bwakire mbiamure eka tokurigeria sobotongi nabo nyasaye bakorete nyasaye niga akorete gasienene ekiarenge barenge nyasaye tata nyasaye omwana nyasaye omoikomo cheno ekara batongo mpaka take interest yugutunga yukuriginjire yokorosi mwanya bantu bagaikaransa amo bakarosia umubwekanoye ikiagara pipiringo kwanere iguru ya nyasaye nsomere gitabu gikuru kung'aba Korinto 1 Corinthians 4:9 twigune kia wateba kuruabu ibi bikamana kuruwa bigaso aso mugondo Edeni ikagera mwanya banta akanyoro kuregererwa tusomera ngike bungeke 4:9 Bakorinto entangani inyekianda igegoteba iga naki nigo ndochenga nyasaye otobekire intwe abatomwa tobe abo mwerio ase bonsi buna abantu bagambetiwe ng'a baitwe ekiagera twabeire ekiorokererio kyogosekererwa ase nse na ase abamaraika na ase mwanya bantu ikomi yamana goteba ng'a intwe nigo tore abariri ase ng'encho ya Kristo kolende inwe nigo more abang'aini ase Kristo intwe nigo tore abareu kolende inwe nigo more ne chinguru inwe nigo musikire kolende intwe tochaire mwegure nigo tore abariri ase ng'encho ya Kristo oma eteka tokurigi Yesu Kristo wekatumurigi chinsemo chionsi pipirini gya goteba ng'a ekaro mukurigi nyasaye wekamuri aturite ryango rya Yesu Kristo igaikara togokora amasaba ito nigo togosaba amasaba aya ntori gwaturanga nyasaye igo togwaturango Yesu Kristo ikiagere go togwetera kurwa so omwana oyo kuriku Yesu Kristo ngari narigesa kukia mwanya bantu kiranyora okuborwa asoko enda bwango ntaete tosome kibungo gekuru ku Genesis 2:15 and to 17 Genesis 2:15 to 17 tugune kia goteba gitabu kyomuchakano ibere 15 na igagoteba ng'a omonene nyasaye akaira omonto oria akamobeka ase omogondo o Edeni ayoroisie na koyorenda elio omonene nyasaye agachika omonto oria akabora amatunda akera omote ore ase omogondo oyo nonyare koyaria korenda amatunda omote bwokomanyera amaya na amabe toyaria ekiagera rituko riria orayarie goika okwe ayo maete na matemu nyasaye te mwanya bantu saitani umaete ne gitongu kia mwanya bantu kia renge saitani akagendera kurwana Yesu obonene bwa atagite ko babuna Yesu lakini saitani akarutugo chance bona akagenda so mugondo eteni agachigotema mwanya bantu ekagera mwanya bantu akagu iga abana ba nyasaye wikatumurigeri Yesu Kristo na rituranyoro koboru gutiari gatoboreti mbia mono. Asante sana. Soka gocha igo Mauricia. abanjwa kona ngenda comment iga asa uitonya sa utongete guru nense ne nyanje ni kisoko kya machi na bato tukamu manyete ngenje ngamu nigo sa bato manyete igo ya sa oyobuna akolete binte ibi byonsi na ruete kinguru ebinte ibi bimumanye ahandi na ruete kinguru none ikyoko chora ebinte ibi bimochore nganero obwenete ko barago so obwenete ko batinira ubutantaru wabire bokoba kurwa sikinga kikiaetire
utanta nubwabire boko bakurwa singa gikia etire ali asabegete mwanya abantu urengo murunge umuntu uri nanga inetwe akagenda ukiaso umubiso nyasaye igona ndu umubiso nyasaye nabo tumaite ngansa itani uri cyagete ese gikuruguro bone kera abantu ekera asira nyasaye nakole tumurubiri bwo kumuirania anda kamwa second chance kurwa suru iburu ruaye abwa stoko nyora ata mwokabere uyuri Yesu Kristo umurubiri nando nyasaye akora umurubiri yo bwo gututuria ekera kurusia aba Israeli kurwa sense ya Misiri igarwanete segi yogo tagura kinyasaye kiarenge Misiri kinyinge mono nyasaye kiria karachi akibuete kyonsi pi no gokonya ng'abantu bari aba Israeli bamanye nerure no kobwa aso botongi ase binyasaye byonsi pi wono egikere ekenene kabisa ase toli buna mwanya abantu twarori nyasaye oyo okwambukia aba Israeli ase nyanja egiki arenge gakone gyo gukumia nero tongete nyanja nero gokomandie nyanja kende ngiri gesinyete nyasaye nse yelioba ntubwene twara bwo bunde bwonsi nga ekenge tobuye gose ekenge tosinya ekero tokonyora abamura bari barenga ali asense ya Babuloni igo batebete ngonye nyasaye oito tagotokonya liari goturasire amura bari go barutetu ase liera lyomorero yesa akabana barabwo ekero tokurigiririe ese giagenderete ya begeni abutore intwe yes igo tuoro kimaiso marorenga nyasaye nari no kubwa inga kiari no kubwa iga tebetia aba Israeli nga ko barusi Misiri aba ikikanani inga kimoko lengeri na aba igetikanani ira nelinga na aba igetikanani usa batigerte njira wone segi na intutubwate ga ne segi yo kwegena ote nga kinyasai anjitense wikakaruo mwana oyo momoima gasiende telitogo tebi gutokorera nyasaye no komoranga nyasaye no monene nani nari no kubwa na kumuita baguna nyasaye uitore no kubwa obwete kinyakini kyonsi Biamono sana singincho komento kukuya ndocenga chinga kichia toreire gaiga ntete ko ale mayani ringa nelimo egereto pasta tokore turani back gochia se studio asingincho ya normal programming ana leo tengo motegera litwa kwanire iguru esegi eko egesongo ya danga the conflict esegi nyuma yeji segi na benga nturutu ekero kwago seru nyumba mwago seru no mugaka egente getanga ni wikera go kongonta nginduki esugulia kogoja kwa nyaka ekemoni gegoji kokobekere liogi kwa gyaka umwana gagoja kwa mwaka bona esegi anene ria lenge naye no mugaka lakini nkioroje kyale mchando nge ya swa koko ne mugondo kwa chingeni kwanyore esukuma yako lichaniri kwa makonyera biyonsi mugondo ngima inki yakora lakini rio mana nyomba lia lenge no ka hika yatenga esegi ananeri egati ya sae na nyachieni lakini yalete rume chande yego chanse chisegi chiko bachinyinge lakini kwegeri gutole ekero monya bante akona kurwani wesegi pakobe kirwabe kisambo gikurwane segi ega arrobobui no tu abekirunga all the examples tweru ebisegi bikurwane bike nigo bikworo kyobubui wesegi anane eyere toji kubwanya chieni at the end of the race egera tonyoro bubui bwatata Biamono omwancho mo tegereri asengencho yogo bago gotobwati kurumambia somorobilio obwe ebisyo byenka lero gotware kugochera eye masemo kurwase kanisa ya Nyachogochogo North iye gotoka se district ya Kianginda ndocha abanyakianginda baikirega igasobonge igonaye oyoreange na botokwariganĩa elindo sasime asiritkoria lero aiga se panel yaito etwabwate Pastor Charles Onyancha oyore omorandi bwe district ya Kianginda ntwamubwate omulisia Bernard Amanoti nabo igo omong'ina Elizabeth Osoro omulisia Daniel Manoti
na kurwa se studio baigo ntwarenge no Morisia Ogega Thomas noyo minto Lemayan karonta ite kwa pastor Libaga edeke ya mo pastor egere okwane na endo kole asogo saba turani ase studio biamono muralia yo minto Ruth tigangire Libageli wakira Nyasaye ngambi yamono na ende kubwa mono wakira ereti yetu ya Kisi FM 94.1 enka yomugusi ngambi yamono asogwancha gocha gosasimamo na intwe Nyasaba senie na na butuko basabere bisio egere nga mogendere gukina sobokoreri egere nga gwetera somurubuli oyo ebisio bienka abantu abange banyari kumumanya Nyasaye na nda abantu abange banyari kwaliganirwa asenge nchukwena kwa Yesu ya kabere biamono Nyasaba senie na ende abategereri baito na sabirenga to tegerere ireti ya Kisi FM anene gotoretere merubuli miyo twagacha ase merubuli ende nabo igase nsema y'ubu Kristo Nyasaba senie tutwaru gusasi mokuya bono ngusabatule asogokora muya umuchenda tanya Nyasaye biamono asenge ncho yeli tukolia lero litukolia sabatuli gusasima biamono asenge ncho y'umurubuli we lesson twalire gwetera sereti ya Kisi FM Nyasaye ito biamono asenge ncho lingana liao lingana liatumanyiringa Nyasaye ito naye okobago guturwanira kisegi cheito amaene ntuline kisegi awa twasabire ngubuibo kurwa sole turaso gusasima twasabira sokugana Kristo Yesu biromoboli ito amen. Asante sana. Back to you Brian McKnight ogenda nimero blinde kurwa ase studio ekarutagenda bado gusasima kurwa ase kanisa ya Nyachogochogo North district ne ya Kianginda bakondoka anti Ruth Magoma na koni robo tegererio bya imeyenka yo mogusi nero Kiss FM 94.1. Jiwe la ajabu na kusimamishwa kati ya mispana sheri ikaitwa jina Ebenezeri. Sasa Bwana amesaidia aliyetamalaki mbinguni na duniani kajivika akashukuriwa na Waisraeli umbali alowaleta. Nikatwaliwa jiwe la ajabu na kusimamishwa kati ya mispana sheri ikaitwa jina Ebenezeri. Sasa Bwana ametusaidia aliyetamalaki mbinguni na duniani kajivika akashukuriwa na Waisraeli umbali alowaleta. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything I need to get done in a list view. Next, I set a priority. Hallelujah, tunasifu utukufu wake na uweza wake. Viumbe hakika vyatangaza utukufu wake. Hakuna mwingine kama Mungu.
kusimamishwa kati ya Mispa na Sheli, ikaitwa jina Ebenezeri. Sasa Bwana ametusaidia, aliyetamalaki mbinguni na duniani kajivika adhabu, akashukuriwa na Waisraeli umbali alowaleta. Likatwaliwa jiwe la ajabu na kusimamishwa